Enw fi ydi Osian Griffith. Enw fi Osian Williams a dwi'n astudio Yn Coleg Meirion Dwyfor, Dolgellau, a dwi'n gwneud Technoleg Gwybodaeth Llywodraeth Cymru. Mae'r cwrs dwi'n astudio mae efo lot o wahanol modules fel games development, animation. Ar y funud, dyn ni'n astudio cybersecurity fel pwnc i awn trio gwneud yr cwrs yn yr ewni a gobeithio ni'n gallu isio'r sgiliau yna i gael job yn yr safle yna. Ar ôl gorffen y cwrs yma, dwi'n meddwl am mynd i prifysgol i cario ymlaen efo animation. Dwi'n really enjoy yn hynna. Blwyddyn dwytha ar ni gyd Code Club ac oedden ni'n gand i'r ysgolion gwahanol ac dysgu'r plant 3D codio. Nath o ddangos fi faint o pwysig mae STEM i helpu efo technoleg. Mae'r athrawon yn helpu ni lot i chwarae teg a maen nhw'n helpu ni ryw adeg. Os ti efo problem yma, fydwch chi'n mynd atyn nhw a maen nhw'n helpu efo beth ydych chi eisiau gwneud. Efo'r cwrs, os chi'n meddwl am wneud o, dwi'n meddwl rhoi go iddo fo. Rwy'n yn gallu enjoyo'r cwrs, cos mae yna gymaint o bethau i gwneud yn y cwrs. Mae technoleg yn rhan mawr o STEM, so dwi'n annog rhywun efo diddordeb yn technoleg mynd ymlaen hefo fo hefyd.